Hello bayasong titage KOKBOROK chole normal lamso tini 17 ta 11 mas 2023 ni bayasong norok sajak play khai mano chaja khai norok play ta khai di hingke norok nugui mankha jeng miyani sala jeng success manliya jemo house ending simi success mansio hingke jeng goti success manliya hingke tini goti katal riliya tini afro ni goti no norok play khai mano bayasong hingke norok chaja khai play khlai di chaja khai norok play ta khai di nai di ni afro 5 tai 0 house no ngai di mani hingke aro success wngkha 0-2 hingke norok ama haike sabrom no success nai tong thungna muchukha hingke bayasong norok channel no subscribe khai di bell icon no click khai notification manma khai tondi hingke bayasong norok sabrom no success nadi sabrom no thungli hingke norok sabrom no success manui norok play khai norok bayasong tini ni house wngkha da norok thwngnai nugui mankha 3 tai 8 tai ending di angbo 3 tai 8 hingke bayasong okoni bisingo ani ang khakao fr phaiya hingke sr phainai hinui hingke norok tini house no kom thwngo ending no kisa hit o thwnka hingke chanai tamoni hingke house phaiya khe ending phainani phano chance wngnai hingke bayasong norok chaja khai play khai mano chaja khai norok play ta khai di hingke norok nugui mankha je house o phaiya hingke ending o phainai norok chaja khai play khai mano hingke bayasong tini ni wngkha da jeng goti wngkha da miyani goti no jeng tini play khailainai repeat norok chaja khai play khai mano norok chaja khai norok play ta khai hingke nugui mankha miyani goti no jeng tini play khlailainai norok chaja khai play khai di chaja khai norok play ta khai hingke 06601771615763 1016 তারপরে 67 তারপরে 1777 hingke bayasong norok chaja khai play khai di chaja khai norok play ta khai hingke bayasong tabo chwng nailainai hit goti ni hingke bayasong hit goti bo norok nugui mankha norok chaja khai tini play khai di chaja khai norok play ta khai di hingke 432563140184735371615169 hingke bayasong tini norok nugui mankha oro hingke norok chaja khai tini obo play khai di jeng miyafro success maya hinui tini hani repeat thanglainai hingke chini kopalo jodi manthai tongkha hingke manano manthai khe hingke mayangnai abagoi nog nokoio hingke norok play khai di norok manthok norok support khai di hingke se jeng success mannai bayasong hingke bayasong tini ni khela ni point wngkha da norok nugui mankha 1-0 tai 6 hingke o point ni bisingo no khela tini cholenai hinui khakao hingke norok chaja khai play khai di oboni point ni khela no naioi hingke o khela o bom phainai abo shoot ang target khlai manliya tamoni hingke point no norok hisab khlaioi norok o point ni khela no norok romoi play khai di hingke norok oro nugui mankha 1-0-5-6 hingke o 4ta point ni khela no tini kongnai hinui khakao abagoi norok o 4ta point ni khela no tini play khaioi thwngui nai di ar jodi norok chaja khai o point no phano romoi norok play khai di ar jodi ani goti no thwngna hingke norok thwngui mano hingke norok point ni khela no bo kisa follow khai di hingke tarpore norok play khai di hingke bayasong norok jodi channel no chajai tongkha hingke channel no subscribe khai di tai bell icon no click khai notification manma khai tondi hingke tei norok video no chaja khai video no norok bayasong no share khai norok support khai di hingke norok ni hamjakma tai chubama mankha hingke se chwng norok no taibo goti rinani kha chango hingke norok ama haike no ano sabrom support khai tongmani rok no belai no hambai marigo tamoni hingke norok ni hamjakma tai chubama manui siang norok no kaham kai goti support
rei tongmano kai mia phoro chung success mangkha hausa ge tini bo chung kaisa success na nai ni khakao ge baya song narok sa da khai plan subscribe khai di tai bell icon click khai di.